Инкеке лекнӗ ҫынна вӑхӑтлӑ та тӗрӗс пулӑшу пама пӗлни кашнинех кирлӗ пулма пултарать. Пурнӑҫпа вилӗм хушшинче шутлӑ вӑхӑт юлсан ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тухтӑрсем ҫитиччен чӗре таппине тытса тӑма аптӑранӑскерне кӑшт та пулин ҫӑмӑллӑх кӳме пултарни паха. Ҫакна шута илсе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн хӗрарӑмсен юхӑмӗ тата Сывлӑхлӑ малашлӑх парти проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ятарлӑ курссем ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирвайхи урокра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Пӗлтерӳ вуланӑ хыҫҫӑн палӑртнӑ вырӑнта пухӑннисене Шупашкарти медицина колледжӗнче педагогсем кӗтсе илчӗҫ. Пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренес текенсем хушшинче студентсем те, аслӑ ӑрури ҫынсем те пулчӗҫ. Пирвайхи урокра кил-тӗрӗшри тӗрлӗ пӑтӑрмахра ҫын аманнӑ-суранланнӑ тӗслӗхсене тишкерчӗҫ. Пиҫсе кайсан, ток ҫапсан е урӑх инкек тухсан ҫухалса каймасӑр, пӗр самант сая ямасӑр пулӑшу пама пикенмелле. Малтанах тухтӑрсене чӗнсе илмелле. Вӗсемпе калаҫмалли йӗрке те пур. Адрес, мӗнле инкек сиксе тухнине, ҫын миҫе ҫултине, халӗ хӑйне еплерех туйнине пӗлтермелле. Унтан специалистсем мӗн хушнине тумалла. Курсра вӗрентекенсем теорие мар, практикӑна тӗпе хунӑ. Пӗлӳ илме пуҫтарӑннисем икӗ ушкӑна пайланса станцирен станцие ҫӳрерӗҫ. Килтех тӗрлӗ инкек сиксе тухма пултарать. Тепӗр чухне ҫывӑх ҫынсен пурнӑҫӗ пирӗн алӑра. Ку ҫав тери пысӑк яваплӑх, теҫҫӗ педагогсем. Ток ҫапнӑ ҫынна пулӑшу кӳрессинче, сӑмахран, пӗр йӗрке. Тӑнне ҫухатнӑ ҫынна сиен кӳмесӗр аяк ҫине ҫавӑрассин те майӗ пур. Урокра чейпе пиҫсе кайнӑ тӗслӗхе те тишкерчӗҫ. Кӑшт хӗрелнӗ вырӑнпа тарӑн сурана сиплессин хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ иккен. Аманнӑ хыҫҫӑн чарӑнми палкакан юна чарма хӑнӑхтарасси тепӗр станцин тӗллевӗ пулчӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Парти пуҫарнӑ ҫак проект кирек камшӑн та усӑллӑ пулмалла, терӗҫ вӗренме килнисем. Сестринское дело курсне вӗренме килнӗ. Ку курс питӗ кирлӗ пулать, мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра пулӑшу пама пӗлни вӑл питӗ лайӑх, питӗ кирлӗ. Тӗрлӗ ӑрури ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ытларах ӗнтӗ ҫамрӑксем кунта. Вӗсем пурте пӗрремӗш пулӑшу памашкӑн вӗренесшӗн. Пире медколледж сотрудникӗсем пулӑшрӗҫ ҫакна йӗркелесе ямашкӑн. Ҫак вӑл пирӗн пӗрремӗш урок. Енчен те ҫынсене вӑл килӗшет пулсассӑн эпир малашне те хамӑр патра партинче тата ытларах уроксем ирттересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.